Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Aktendörp. Dor bün ik weer. Ja, un do geiht dat hier op de letzten Meters bi't Maishäckseln op hier den Slag 31. Sünd wi bold mit dör. Ja, ik kumm ja, ik kumm ja. Un denn is Getriede dran. Oder ik do eerst Gras fohren. Ik kann natürlich ok eerst Gras fohren. Dat Gras wull ik ok woll, na, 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 nu mal wieder. Dat Gras, dat wull ik ok woll so affohren. Oder dat is ja Klee. Ik glööv, ik hebb Klee plant. Weet ik jetzt gor nich. Aver ik meen van woll. Oh, ik bün ja weer Schiete fohren. Nee, nee. So, ik glööv, dat word de letzte Bahn, wa? Oh ja, dat is de letzte Bahn. So. Hier geiht bargop. Also mal bremsen. Oh. Hebb ik hier rutscht oder wat? So, jetzt bün ik an 't Överleggen, of ik hier noch mal 'ne Lage Mais rinhau. So, dat weer 't, wi sünd fertig. Dor achtern steiht noch en beten wat. Mööt wi denn ok noch mitnehmen. So. Ding, gröön. Een, twee, een, twee, een, twee, een, twee. Ey, wo will de denn nu weer hen? Wi sünd doch, sünd wi nich so wiet? Oder he söcht jetzt dat Ding dor achtern. Dat kann natürlich ok ween. Oh Gott, dor staht noch dree. Ene Minute noch. So, dat weer de. Na, holt! So, ik gah dor mal von ut, dat ik di jetzt nich mehr bruuk. Oh, ene Stünn harr ik de noch. Ach, de hett automatisch verlängt. Oh nee. Denn is ok to laat. So, allens weg. Ruhe. Mal even kieken, wo vull de is oder of dor noch wat in kann. Ja, ik glööv, denn kann ik bit dat Gras meihen, ne? Jo. Mal kieken, wo vööl dor noch in geiht. 74, dor geiht noch wat in. Aver ik will mööglichst gau Silage hebben. Ik maak de dicht. Ik maak de dicht, ik maak de dicht. Verdichten is hier ok op 100. Wi sünd fertig. Jo. Moi, moi. Un Siet stellen hier. Un dicht. Denn is de Freteree för de Keih ok eerstmal dör. Jo. Nu even de Moors openrieten. Oh, ik seh jüst, Opa Charlie is weer dor. De is in Krankenhuus ween un he spöölt weer. Ene Week weer de Charlie krank, nu rülpst he wedder. Gott sei Dank. Ja. Goot, dat weer de. Nu will ik dor. So, geiht beter. Kriggt he foort de Seimaschine. Un denn hau ik noch mal, noch 'ne Laag Mais drop. Nu mutt ik bloots kieken, wo ik miene Seimaschine hebb. Also, ik meen, dat ik de hier irgendwo inlagert hebb, aver ik bün mi nu nich seker. Hebb ik överhaupt ene? Ik hebb 'ne Seimaschine. Goot, denn mutt ik de nu bloots hier op'n Hoff finnen. Holt. Ik glööv, ik weet ok wo. Ik glööv, de steiht hier. Jo. Bloots de Döör is verkehrt. Bloots de Döör is verkehrt. 89 %. Wi wüllt dor, wat wi wedder hen. Ik wull dor weer. Raps wull ik dor weer op hen. De Wagen steiht dor achtern. Nu will ik doch mal even sehn, of ik dor so ankaam. Dat ik de so laden kann. Na, kumm. Reckt dat? Hä? Bün ik goot oder bün ik goot? So, nu mutt ik bloots de Straat weer finnen. Goot, Straat heff ik, nu Nummer 31. Oh, Nummer 31 is hier. So. Un nu meen ik, dat ik hier 31. So. Du steihst op Dings. Instellen. Un wenn dat jetzt mien Wille is, sull de jetzt so anfangen to arbeiden, alleene. De heff ik bi't eerste Mal sehn, heff ik de Info, wie. Ach, Entschuldigung, ik bün blööd, ey, wacht, wacht, ik bün blööd. Opfohrer rutsmieten. De deit ja jetzt bloots walzen. Un verdichten will wi dat ja nich. Wi wüllt dat ja seien, ne? So, fangt wi noch mal an. So. Düngen un seien, dat will wi so. Opfohrer instellen. Un jetzt. So, gahn. Du sullst doch jetzt opfohren. Jetzt musst du anholen un dat utklappen oder musst du losleggen? Un jetzt seist du hier sicher nich mit. Mit 15 laat wi de lopen, wa? Ja, dat is goot. So. Wenn ji jetzt schreit hier, Harm, du musst vörher düngen. Nee, dor is Dünger mit in. So. Oh Gott, de steiht ok noch op 'n Acker. De mutt ok noch weg. Ah. Nu heff ik dat Ding dicht maakt un heff dor noch, jo. Nu mutt ik foort, aver wenn ik dit Deel af is, eerstmal mit Opa Schalli snacken. Oh. Na ja, do ik dat al in den annern kippen. Dat is ja egal. So, is dat ok gegeten, geeten. Ik bün fertig. Ja, nu do ik, aver ik do jetzt, ja genau, ik do jetzt döschen. Ik heff sünst, ik bruuk Geld. Un dat Getreide kann ik verkopen. Ik do doch eerst döschen. Ja, aver dat maakt wi denn in'n nächsten Deel. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat frettst du dor egentlich de ganze Tiet? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik hier versöök, de Gaste, oder wat ok immer hier steiht, von'n Acker to kriegen. Bit denn. Winke.